Hi guys, norong nang tabo kerang mui thape phunungnai. Sini oro kerang mui thape tongo, kerang mui thape hingkai godorok chakhai belai kaham gas rok mani hambo. Iko mono no kerang mui thape hino. Tai sini oro gandri rok bo tongo, gandri tanlai tongo. Iko mo hingke gandri. Sini para kasam phaijak omo hingkai sini gandri. Gandri hingkai tei sini oro kaisa bufang kotorma tongo baksa borok hingke nugia phano ongoi mano ta ang norok no phunungnai obo hingke dub bufang satrai bufang dub phano hinmano satrai bo phino omo hingke ekdom kotorma sini oro satrai bufang tongo iko mono satrai bufang ani dai kaimani ja satrai ongkhojak o satrai no tanai akanai dub sogoda kusike motom omo hingkai original ta je bazar o phalmani hingke ke borok haino bufang belangtwi rok sapului phalo ta amtwi hai soi kwrwi je bazar o phalmani bahai bo jodango na usuk motom yata nahana di busuk bufang torkha ekdom kwbagwi soglia omo kwbagwi soglia aswk ke torkha chini satrai bufang nainai di norok iko tan khangga jisuk tano asuk no bwtwi ongkhorota bini iko belengtwi ongkhorota bini aswk ke kwchung ongoi tongo tei bo ongkhoro watui phaijak hingka ba raniyaku hingkai iko raniyaku hingka ba watui suklai talangkha da watui phaibano kwran hingkai watui bai watui suklai talangthang maya da kwran hingka kisi hingkai watui phaikhe suklai talangthang ani busuk torkha bufang aswk torkha norok nangoi tongkha hingke talang phaimano sini oro satrai oro comment khaidi norok ni aro kaina muchung tongkha eba bufang rok mane eba hingke norok satrai bufang rok nangoi tongkha hingke ano comment khai hormano norok kaina rok muchungui tongkha hingke dub rok songna bagui nang tongkha hingke ano comment khai saha sini kowai bufang rok satrai bufang busuk ke torkha torsuka tabuk hingke nogo twlangna bagui thepung kha nai tongo kalaina nai tongkha thepung mundu juta munsukgyako sidi yaphang busuk ke sukha yaphango aswk ke torkha tabuk hingke bedak sarjo yang tebo bedak sar thanglai sini logi tongo mangnai bodyguard rok morokjak shipping bai moso mereng marang bumungkhai moso umoni bumungkhai shipping tabo hingke chwng nogo thanglai sinai himbai sidi nogo.